Les antiracistes se croient humanistes en promouvant le métissage de masse, hein, comme l'acte ultime et sanctificateur de leur suicide racial. Ils se font une gloire de mêler leur sang à celui d'halogène, de s'ouvrir aux civilisations les plus exotiques possibles, de s'afficher socialement avec des physionomies issues de contrées lointaines. Ils se prennent pour de grandes âmes sous prétexte qu'ils renient les valeurs de leurs aïeux, l'héritage de leur sol natal, le ciel sous lequel ils ont grandi. Et ce, afin de mieux adopter les couleurs, les pensées, les coutumes de minorités ethniques qu'ils ont sottement sacralisées ou de populations colorées en vogue, sans aucun rapport avec leur patrimoine originel. Déracinés volontaires de leur propre terre qu'ils ont démystifiée, ils s'enorgueillissent de couver de leur flamme nationale pervertie des graines venues de l'étranger, d'arroser de leur sève la plus intime des sillons apatrides, d'irriguer sans retenue les fleuves du monde extérieur de leur amour de traître, pour eux rendre la France exsangue, la priver de sa vitalité, l'assécher de ses mythes et légendes, remplacer ses fleurs natives par des chardons incompatibles avec son histoire, ses trésors ancestraux, ses cathédrales intemporelles et ses nuages blancs. Enfin bref, ils sont fiers de pouvoir faire de notre royaume français millénaire un vaste champ de ruines mondialistes. Au nom de leur tolérance universelle, ils ne tolèrent plus nos frontières. Ils veulent que notre pays chéri devienne la porte d'accueil prioritaire de la planète entière, le moulin ouvert à tous les oiseaux égarés, l'asile de tous les airs sans passeport. Moi, je me glorifie de défendre ma culture, mes traditions, ma race. Le véritable acte de générosité, d'héroïsme, d'altruisme, de grandeur, c'est de protéger les membres de sa famille, de lutter pour les intérêts de sa patrie, de résister au vent contraire du siècle, de préserver son territoire contre les envahisseurs, au lieu d'inciter à le peupler d'exilés, de proscrits, d'indésirables, nécessairement porteurs d'autres évangiles que les nôtres. Sous couvert que ces importuns sont tout simplement noirs, africains, migrants, enfants de nos anciennes colonies, ou bien qu'ils fuient l'incompétence de leurs dirigeants, les progressistes qui leur tendent les bras estiment ces gens fatalement meilleurs que nous, plus respectables, plus dignes d'occuper la place du roi chez nous. Ils les considèrent même plus bretons que nos armoricains de souche, plus normands que nos paysans des bocages, plus élégants que les hôtes de nos châteaux de la Loire, pour la seule raison qu'ils ont posé le pied sur le tapis de nos ancêtres et se sont vautrés dans leur salon sans y être invités. Et nous, pauvres Gaulois dénigrés, nous devons subir les fruits amers de leur imbécile logique. Les vrais hommes se tiennent debout. Que le peuple encore en vie de notre hexagone se lève et marche. La vérité, c'est que notre richesse
ce ne sont pas ces obscurs soleils venus d'ailleurs, mais notre unique, exclusive, éternelle lumière.